Ineyo mawango maliza. Nifuna ndiyankhule mawango omaliza. Ndizingopanga ma audios whatsoever koma mawu anga omaliza. Kuntundu wa Malawi ndikunena kuti ngati kuyankhulira dziko kana kuyankhulira chipani kumalipira ndekuti ine bwezi panopo ndili bilioneya. Chifukwa ndakhala nthawi ndikuyankhulira DPP. A DPP yo sadziwa kulipira munthu foti wayankhulira. Koma amadziwa kuyankhula kuti nangati munthu wayankhulira MCP ameneyo wadya chibanzi wandira 15 million. Kodi a DPP wandipasa ndalama zingati? Chifukwa ngati kuyankhulira chipani ndi kuyankhulira dziko kumalipira ndekuti ine pano bwezi ndili billionaire panopo nditalemera, because 3 years is not a joke. Tafunseni kapena tiafunsa DPP kuti ngati idi munthu akayankhulira ka MCP amalipidwa ndalama, iwo a DPP utita yankhulira anatilipira zingati? Chitengere pamene pokuti uyu amakonda ndalama kwambiri uyu chifukwa kuti ine ndiwadyera ndi makonda ndalama. 3 years ndi kuyankhula ulere olo sopo kuna kuti sopo yozisambira kapena iyayi sweet mugule sweet muzika nkamwamo kuti mukayankhula muzidya sweet. A DPP sadziwa zimenezo. Mayona ndiye ngati kuyankhulira dziko kuli konena kuti kapena kuyankhula chipani kumalipira, ine pano ndili billionaire osati masewera. Chifukwa DPP bwezata ndilipira zambiri. Ine Longwe nditalipidwa zambiri pano. Mayona ine ndi amene ndimati Martha Chizuma sunga mange Professor Arthur Peter Mtalika dziko lonse likudziwa ine pano. Mayona ameneyo ine pano. MCP sizingatheke kumaulula zinsisi zimene MCP azikonza kuti akamange Professor Arthur Peter Mtalika ine pano. Kuchita demand ine ndili dziko lina amawa dziko kuchita demand kuti DPP nyamukanika kumulanje muzikalondera kwa Professor Arthur Peter Mtalika. Iwo kunyamukadi kupita ku page house ndikumakalondera kunyumba kwa Professor Arthur Peter Mtalika kumaphika zisima migolo kumene kuja. Kuthamwezi ali kumene nditapanga ine demand kuti pitani kumene. Tafunseni kuti adandilipira. Did they pay me? Did they pay me? And how much did they pay me? Kuyankhula kumene timankhula ena tu amayankhula ndikulipidwa ndikupasidwa ndalama zambiri. Ine ndimayankhulira ulere. Ngati ine ndine wadyera ndi makonda ndi ndalama, anthu amene akanandipasa ineyo ndalama zambiri ndi a DPP fande ndayankhulira. Ndayankhula kwambiri za DPP mwina kusiyana ndi UDF. Mayona za UDF taziyamba pompa sikale. Ankhulira DPP kuyipenta manager ndi pent wa white. DPP, did they ever paid me? Zikanaonekera pamenepo kuna kuti Longwe ndiwadyera amakonda ndalama for 3 years takati kumulipira kuyankhula kuja sankhula ulere. Ngati kuyankhula kuti magulitsa ndekuti a DPP bwezata tigula bwezata apereka ndalama zambiri. Hape Gonde bwezata alemera. Game changer Mutolo atalemera. Uyu ndani Richard Mpepo ali kumalawi konko amayankhula kuchita defend DPP komano phone alibe. Phone inachoka a DPP ali kumalawi konko. They never even thought of buying a phone for Richard Mpepo. Koma Richard Mpepo wakhala pa social media ndikumayankhula za DPP ndikumana kuti ine phone ndilibe, ine phone ineyo ndifuna ndikuuze kuti tikanakhala kuti DPP imalipira anthu ife panopo titalemera. Ndifuna ndikuuzeni titalemera pano ti ndalama osati masewera. A DPP amachita kukanika ndi kuthandiza pa zinthu zofunikira za iwo omwe amakanika. Mayona ameneyo ma activists kumapita kukapanga mademo kukaenda pansewu ma activists mapanti osachapa. DPP imene mfuna anthu andiuza kuti chani ine Longwe chimene angandiuze ndi chani. Ma activists kumapita pansewu ndikumakapanga mademo okondweresa DPP, koma activists kumapita pansewu kapanga mademo mapanti awo ali osachapa akununkha chigogodera cha mikodzo ndikumavutika ma transport omapita makwawo. Mayona ameneyo anthu kumavutika. DPP liko kodi ngati kuyankhulira kumalipira a DPP atipasa zingati kuti kuziwikedi kuti kuyankhuliraku anthu amalipidwa. Ali mpopa amene akuti nyoza ife uta Longwe akuwa 115 million a DPP apasa ndalama zingati? Achina Comrade Salowa ndi achina chani Rufe ngati ndi kuyankhulira dziko munthu malipidwa, iwo alipidwa zingati? Mayona ameneyo ngati chipani chimalipira kuna kuti chipani chalipira. Mayona ndifanyake nena defender Boni Kalindo
kutatuluka nkhani yona kuti hey adya chibanzi alandira ndrama atantani naima ndinazivomereza leta naona kuti no sizoona nabweranso pano kuti sizo chifukwa nakhala kuti azipani amalipira. Ine ndayankhulira MCP nthawi ya demonstrations a Timothy Ntambo kuyankhulira MCP sinali ndilipire olo 1 tambala olo cent tafunse na MCP manimva ndimachoka ku South Africa ndrama zanga akazanga ali ndi moyo masirana panopo anamwalirana ndi makhana ondeka kumachoka ku South Africa ndikubwera ku Malawi kukapanga mademo on my own transport money. Ndikuchoka kumene kuja ndikumabwerera kulimbana ndi a DPP IMCP sadati paseko senti. Ndifuna tidziwe alufeyo comrade Salo akuti anamuona sister wanga akukwera galimoto ya Zikhale ng'oma. I demand my pictures. Atuse my pictures. Ona kuti sister wanga uyo akukwera chani galimoto ya Zikhale. Muntu ukamabwera pa social media ndikumayankhula zinthu uziyankhula zimene zili zoona zokha. Osawonjezera bodzayi. Ndifanya ke ife timakhala kaepe sitifulumira kuyankhira zinthu timakhala kaepe tizifufuze tizone ngakhale tikuzona kuti ndizo timakhala kaepe kudekha tikamabwera pa social media timabwera ndi tangible speech yona kuti aliyesa amakhala chete ndikumamvesera kuti kodi Benongo akuti chani mwayona imeneyo Benongo akuti chani ndi a DPP ngati akudziwa kuna kuti zipani zimalipira ma advocates kapena ma activists atiuze kuti ineyo andilipira ndrama zingati popeza mwina achakwerawa ndayankhulira mwina panopo mwina ndayankhula zokhuza chakwerazo pano manimvesesa koma DPP wotayankhulira for 3 years ndipo andipasa ndrama zingati pamene Amalawi mudziwe kuna kuti zipani zitu zimalipira anthuwa manimva nde munthu uzingokondwera kuti ndiwe wadyera umafuna ndrama wadyera uzingoyankhulira DPP uli wadyera a DPP osakukuimbira olo phone olo anything olo sopo or nothing olo sweet yona kuti mukamaliza kuyankhula go sweet ndiyi tiyafusa mutolo mwina amalipidwa tiyafusa hape gondo mwina analipidwapo tiyafuse mwina andani awa adichadi chimwemwe mphepo mwina analipidwapo ndi DPP. Muntu uze kuna kuti DPP imalipira Charles Benongo ndi wadyera 3 years yonse amayankhula amalandira ndalama ndekuti pakhala evidence yokuti Benongo amayankhulira ndalama ndekuti Benongo watengadi ndalama kwa MCP. Koma as far as I'm concerned ine ndakhala ndikuyankhulira MCP mbuyo umo ndipo kuyankhula MCP kuja sitinalandire kolo sent olo 1 tambala palibe olo any transaction yona kuti Benongo ampasa ndrama ifota kuyankhulira MCP nothing ife timangoziyankhulira pano ndipo timaonesa kuti zimene tikuyankhula zo ndi chilungamo zimene zawawa ndizokuti takumbusa DPP zakuphedwa kwa malubino pano tapuma malubino amaphedwa every week kumangova kuti alubino waphedwa zikukhuza professor zikukhuza andani awo timata andani awo ahealth week intaba zikukhuza every day pas ukati usegule Zodiac nkhani yake nali ya malubino usegule channel nkhani ya malubino upite ku BBC nkhani ya malubino paipo panachepa kuonjezerana mapopa ndi zinazotero anthu akumulanja amene akuti ama DPP lero anapopedwa magazi kumapopedwa munthu uli ndi moyo ndikupopedwa magazi mwayona imeneyo. I don't talk nonsense here ndimayankhula zinthu zimene zimachitika mwayimva ndiponso ndikhoza kuyankhula pano kuti president yekhayo amene amati akamva kuti nduna yake yaba ndikuichosa ntchito nthamwe ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera tisanamizane pa tiye ndikambeni zina zakukwera kwa katundu kayapuwa governance imene sinali ku nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika koma the president amene onena kuti Amartha Chizuma akatuluka kuti pali nkhani iyi yokhuza Saulo Chiluma achakwera nthomwe ya madzuka ndikuchosa mphamvu zawo zonse pali programu iyi pali nkhani iyi yokhuza ndani uyu yokhuza kaya ndi George Kainja achakwera nthawi yomweyo amachosa ntchito George Kainja pali nkhani yokhuza kaya ndi ndani kamponda kakandandani ku State House achakwera nthomwe amachosa ntchito ndi president yekhayo ngakhale ali wiki pa zinthu zina but is the only president amene amachosa munthu ntchito ngati munthuyo ali pa list ngakhale milandu yake sidate amanena kuti ndinu a Congress inde koma mukugwira ntchito mboma ndipo muli ndi milandu amayi Martha Chizuma kupeza ndi milandu yokuti kayankheni kayi milandu pa post yanu tikuchotse nthawi ya DPP
panali nthawi imene ndana ma members of parliament anapezota anadya ndrama zachitukuko za madera za ma constituencies za CDF. Mayona anti-corruption bureau atayiloloza nkhanija ndi kuibweresa andani awa a professor anauza ku anti-corruption bureau kuja kuna kuti please musaituse nkhani imene ononga chipani kuchita shield corruption. Mayona meneyo atadya ma members of parliament ndrama za CDF zachitukuko mamizi chakazi bridge cha kunajedwa ndrama yokwana 5 billion bridge palibe. Andani awa muhango anakangoika chimwala pamene paja ngati palibe bridge ndrama zinajedwa. Mombela University ndrama zinajedwa. Maona ma members kayangata MP anadya ndrama za CDF zonse kuja kuti kumaliza. Anti-corruption bureau alowepo a president ndikuzankula kuti iya mukapanga choncho muononga chipani chiyaluka. Koma look at this one. Timanena kuti chisiru kape gwape chani koma mai Martha Chizuma kangotuka kuti member of chani cabinet mwanumu uyu apanga kuti akezi msukwa anachosedwa ndi Chakwera. Mayona mene atapeze kodali ndi mlando utaka yanke ndikuachosa unduna akeni kandoda anachosedwa ndi Chakwera atamva kuna kuti ali ndi mlando akayanke anachosa nthawe mwe andani awa ndani a Steve Kayuni anachosa nthawe mwe muli anthu ambiri amene Chakwera achotsa zimene ku DPP sizimachitika muti uze ku DPP kuti kutapezeka corruption amachosedwa ntchito a George Chaponda eniwa kunamveka nkhani ya chimanga skando ya chimanga sana chose ntchito kuti kapumeni kai milandu ite ai kamduze tizipitiza be kugwira ntchito pano. You understand? Do you understand what I'm talking about? The only president tinene moona ntima pano amene onena kuti nduna yake ya boma ikapezeka ndi corruption amachotsa ndi Chakwera. Chitsirucho chimeti machina kuti chitsiru ndi Chakwera. Tenti pange ni challenge pano. Ine ndi Ben Longwe terera nyani pabwalo pasindichoka ndikhala pano ndikufantamula chilungamo chimene mukuchiopa. Chimene mukuchiopacho ndi chifantamula pano ndipo ino adipe olo musamamvere pali anthu amene amvimvera zimenezi zimene zikamba pano kandizi yankhulira MCP ndibe nazo ntchito bola chimene ndayankhula chikhale chilungamo kako MCP kwa pankazola kuika ndizuzula sikuti ndisiyanso yayi kaya UDF kupanga zabwino ndicho ndifachake kulamulira kwanu mkolamulira hafu anzana anali mboma mene anali mboma mene a Dr. Bakiri Muluza anamaliza matemose awiri 10 years kumaliza chifukwa chokhala bwino ndi anthu 10 years kumaliza ndikumafunanso 3rd term kukhala bwino ndi anthu kumeneko koma chipani cha DPP kungolamulira apa ma demonstrations ovuta anthu kupedwa kutani kupanga zikuzipanga shiri ndi zina zotero ife mene timamenyera ufulu mtendere tinalibe olo nziko moti mabwera ndi DPP tafusena Timothy Dam tafusena Happy Gondo nthawi nake ndinapeza kuti ndanyamuka ndapita ku Zambia ndili ku Zambia kumene kuja a Timothy Dam zoti mpanga usabwere panopo iweyo kangobwera kunoko kufa ndi DPP imene ukufa kuno sikuli bwino ukangobwera iweyo maliro kuno iweyo khala kanyenya khala konko. Mayona ine naikumbukira ya Robert Chasowa kuti ndizona naikumbukira ya Njaunju nadzoti ya izi ndizona naikumbukira ya Marubino kuti anthu awalibe chifundo ndi munthu. Lero tisanamizane popa tiuzane chilungamo ngati kuli kukonza dziko tikonzeka izipani ngati chipani cha DPP chufuna chilowe mboma tichikonzekaye ma aspirants ambiri ku DPP amazuza zikazi yawo kumaopseza ndi mfutiza zote titulusa zimenezi musadandaule ine ndi Ben Longwe tedera nyana bwana kumazuza akazi yawo ndikumapangira nkhanza ndikuathamangisa pa nyumba ndikukapangira renti sindikukufunanso ndikumakakwera mwa nkhanza mosafuna kwawo osamathandizanso osamalipira renti ali nkaza ache ku DPP kumene. Mayona meneyo anthu uma mitima kumira na mitima ukha sakondana zimpirikiti 2 years osachita resolve my problems osanduza zopusa ineya osanduza vauchindere ayi pano Ben Longwe samayanke ni mayankha kumene I don't care ndi mayankha napakafika poti ndiyankha I don't care. Let me tell you that. Mayona meneyo DPP this DPP mpaka ya gena DPP mpaka ya DPP nalibe anthu. Mayona
and kuti tineneza president olimba mtima kuti this is the president olimba mtima ndi Chakweranso. Chakwera amalolera kuti awozedwe agendedwe kumayendese omwewo. Ku DPP ko akangowozedwa amayenda bypass ukaenda nchire. Atatenga zidipiti za asilikali. Zidipiti za asilikali ngatapita ku nkhondo ndikaenda bypass wanchine ngatali ku nkhondo. Pamene achakwera amalolera kuti anyozedwe, atukwanidwe, awowozedwe koma akaduse pa filling station pump, fuel station pump. Andusa pa fuel station pump kuti anthu akandiwoze koma nditani ndidusabe pompo. These are Malawians. Mayona meneo koma awamapita ku bypass kuti kudikira kuti alowe mboma kaye azikaenda so ku bypass. Munuza kuti chani ine I don't care. Olo msaone kuti ayata benonga kutukwanidwa nde is shaking is what not me. Not me guys, not me. Me I'm Charles Ben Longwe. Not me. Ndili pano sindi kuchoka yayi. Tiuzane bwino tifotokozane bwino kuti mboma mutikamaka lowa anthu tiauza kuti chani timetika auze anthu ndi chani tiyapepesa za kuphedwa kwa malubino kujatia uzoti pepani ifa DPP timapha malubino koma tikalowa somboma mustikapha malubino aja inde timadya zochipazo koma tikuphedwa timadya zochipazo asopo chipa utimagula koma kuli maliro ake osati angozi yayi maliro opchita kumaphana ndi kumapopana magazi amoyo kumamumwa munthu magazi ali ndi moyo. Nthawi imeneyo ndifaka anthu anatopa ndi DPP anatopa chifukwa cha maliro chifukwa malubino aja ndi anthu achina Bonika Lindo ndi anzawa Michael Usi anapangapo mademo atavula kuti tatopa ndi kuphedwa kwa malubino. Tisaiwale zimenezo kunali mademo ngati amenewo tisaiwale za malubino yaye. Ngati kuti tisinthe dzikoli ndikunena ine kuti tisinthe tonse chifukwa palibe wabwino achakwera ngati ali oyipa DPP so ndi oyipa tiye tikonzeni mavuto amenewa aliyense ali ndi vuto lache limene ali nalo. Ben Longo ali ndi vuto lache Ben Longo amatukwana kwambiri ndi vuto langaso limene ndili nalo a DPP so ali ndi vuto lawo lalikulu kwambiri manja mwawo muli mwazi muli magazi. Mwaiona ameneyo muli magazi manja mwa DPP maliro ambiri anachitika mu nthawi ya DPP manja mwawo muli magazi. Kodi alapa kodi asiya sazaphanso malubino sazapangaso mwano ndeti kakonza zimenezo tiziyauza Malawi kuti pepana ife timapepesa pepana mayo tinalakwisa timapepesa anthu ovuta mtundu wanje kuti olokupepesa zero angofuna bwerere kuboma. Mbwena bwanji kuboma apepesena Malawi analira kwambiri mu nthawi yanu nkhani ya malubino analira osati masewera olakwa pasi Chakwera yekha ayi koma olakwa nditonsefe munalephera chimene chakupangisani kuti mpite kunja kwa boma munalephera. Half bread is better than none. Chakwera ali mboma chifukwa anawina inu muli kunja kwa boma chifukwa munalephera zinakukanikani munayisa mavoti munayisa tipex zinakanika kupita ku koti zinakukanikani kubwera ku koti kukukanikani mlandu uliwonse ukanikani kumeko nde kulephera munalephera muli kunja nde musanene zanu kuti uyu ndi asakhale olephera kwambiri pamene akulamulira ndiyeyo ayi tendisiyeni zimenezo aliyense analephera inu munalephera amene mwina sitingagunde nkhani yake ndi Dr. Bakiri Muluzi chifukwa sanalephera anamaliza matemu awo onse 10 ndifake tikukhulupira kuti ngakhale mwana wawo mwina akhoza kuthandiza chifukwa zinthuzi ndi za magazi izi za magazi. Malemu Bingu wa Mtalikazi wa usema ntendere anakanika sana malize timu anatenga mai Joyce Banda sizinaende ndikubwera professor ayi temu kukanika kumachita kuguguza temu kuguguza mwaiona ameneyo zimene zokuti Chakwera afike pa malevels amene ndifacha pa social media pamene timayankhulira Chakwera this Chakwera that we don't shoot wrong things. Wrong is wrong and there's no way you can take wrongs to rights. Never. Wrong is wrong. That's why we speak wrongs here. Kuzizuzula ma wrongs onse kwa zuzula. Koma DPP sakhale dolo anyani sase kana zikundu. Zimene timauza swa MCP kuna kuti inu musamati wakuba uyo pamene so enunso kuli akubanso. Mwaiona imeneyo palibepo wabwino apa. Mwinaso awande wesi chifaka ngobwera mudziwe kuna kuti maliro kukangocha maliro
kukangocha maliro wiki yo maliro kwafunsa adausi tatuze zikuchitika nja zoyankhula zosanziveka apa noti kupanga chiwerengero cha malubino kuti muziko muno muti malubino anga ali nkati mwa chiwerengero anthu akungomwalira. Ine ndi Ben Longwe tiuzane ni chilungamo ngati a DPP mukufuna kutenga boma lija mwakonzeka chani amalawi mwauza kuti chani mwasiya zokhesa mwazi wa anthu mwasiya zokirana nokha ndi kumapomponezana kumalephera kuyendesa boma mwasiya mukamapita ku state house uja ngati mukufuna kobe chimene chikukufunikirani niyo ku state house uja ndi chani poti mwakhalango mwalamulira kwatha mwatuluka mukufunako chani mangolola amadya nonsense. Thank you very much. Mawanga usiku no majiza khale ameneko ndipo mwagawe magulu onse National Congress Movement. We don't want to take any nonsense. Ngati a DPP akuti wakupita boma auza Malawi kuti zakuti zatasiya ndrama za Mombela University jatibweza milandu yakuti jafa ku anti corruption bureau kuli mafailo alipi amene sakugwira ntchito ndi Martha Chizuma kana kauta amagwira ntchito amene ku DPP bwezi aliyense atatseka pakamwa mangoti mayo aviola ndia DPP chani MCP kwa sowa chimanga ndipo osowa chimangayo anamangiratu pompo ujama tu abama track 14 sana mange aboma la Chakwera sana mange anamanga ali kundendetu mayona mene aviola kumangidwa pano ndi boma ili chimanga 3.3 billion ajera di viola akumangidwa pa koma boma la MCP amene anapezeka ndi chimanga nkuvomera kuti namba ndi chimanga anamusekera ali kundende sana chedwe. It didn't even take a week anamusekera pano ali kumaula mwayona inu wanu okuba chimanga walo wadzulo anaba chimanga kali chifukwa chochita should corruption mwayona tanena pano kuti my MPs CDF anaja drama my MPs at DPP anaja drama za CDF boma ndikuwapanga shudu kuti chonde zionongesabo chifukwa kunali opposition itu kumene Chakwera ata anali wa opposition sanali wa maswe kuwina kuti akhale manager president because of opposition imene anali wa opposition amata akayala papa ya cash get chakuti get mbuzi get cash get ka whatsoever get easy get kuli milandu yambiri yonena kuti mwina soka pena Chakwera akanakhala munthu wankhanza ngati inu mene muliri ndekuti bwezi mutamanga anthu ambirimbiri koma ngokusiyana koma ngokuyang'anani ntchito imene amagwira ndi ndani kodi amagwira ndi Martha Chizuma amene akulephera kugwira ntchito pakadali pano ngati kuli mademo 10 tipiteni kwa Martha Chizuma that's it osati Chakwera chabwino tikanchosa Chakwera mulo wapo anthu mwauza zota poti inuyo ndimawa maliro nkucha maliro kaliti maliro boma lake lomwe maliro ake omachita kumampeza munthu mafupa okhauka mwamusenda minofu yonse ndikumika ali munthu azika mangidwa chifukwa chomakazinga kanyenya wa galo ndikumangidwa kukakhala kundeni koma inu mapha munthu ndikumusenda zikopazi ndikuchosa minofu ndikukatenga mafupa ankati ndikumayalapo mafupa a munthu inu a DPP munthu uza chani kuti mukalwa mizimu tu yakana Ben Longwe uti mizimu yakana yakona mizimu tereranyana bwana mizimu ikukana muzifunse Ben Longwe wakuyankhulirani for 3 years koma pano mizimu ikukana tikuyandikira kuma finals mizimu yakana mizimu ikusintha thaba Ben Longwe unikira bwino ukufuna zafe angati kodi malubino athemo nziko muno mayona ameneyo pano tukumapezeka kuti wafa lubino 2 days down the line agwira amene amayembekezereka ma suspects ndifake sizi kuchitika koma inuyo ayi ndikumafika pomati yayi a president akudziwika nenkhani zimene iyayi andandana akudziwika zina iyayi Hedwig Ntaba akudziwika nenkhani zimene don't tell me nonsense. This is Charles Ben Longwe tatumena china lufeyo atumena china salo atumena koma sanga ndipeze ndi Ben Longwe sina yambe zuwe mwauze kuti muvulala mugwa Ben Longwe chifukwa Ben Longwe is covered in the anointing ya muchanumu anointing ya muhoni bana anointing ya muhoni ndimeti magrisa fenchito osati ya mflasigia yochita kuthiramu kuchita kupunguliramu kuti salo tayankhula izizi ifetu simapasidwa nkhani
kuti tankhulanizi kumayimbidwa mafoni ndikuzidwa kuti tankhulanizi ineti nkhani tonse tikuchita kuoneka kuti tochita kupopedwa kuti tankhulanizi tampake ndichitosa amene simundikwanisa. Ndiponso ndifuna ndikuuzeni ndalamazo ndikuzifuna ine pano. Kodi Chakwera mukuchedwa pati tampaseni nyamata indalamazo. Mukuona ngati ine ndesimafuna ndalama 3 years ndikuyankhulani pa 0. 3 years ndikuyankhulani pa 0. Every day kukamwa kuno mpaka nakuluza mpweya. Maona ngati ine sindizifuna ndalamazo. Chakwera ngati ziliko ndalamazo ndipaseni simuchimwa ya. Awa ndi agalu osamika. Tayankhulira 3 years ndikumati tukwana. Atikayankhula yo tikazo amati tukwana. Ife chonchobe kumazizusa kumayankhula tikumayankhulira kutani basi kenako tikatiya apa mwalakwisa kuti tukwana. Basi kumazuko mayankhulira samaziwa ali ngati munthu amene amanyenga hule koma saziwa kumulipira huleyo. Nde DPP imene. Mangoziwa kumuvula hule kumunyenga osamulipira. Kumuvula hule kumunyenga. Ndipo zimene zikuchitika ku DPP dikirani ndikubweresani latest. Ine ndi Benlo ndikubweresani latest. Ndibweresani latest osati amasewera ndikubweresani ku DPP. Anthu odziwa kunyenga hule kumunyenga osamulipira kumunyengaso plain nde DPP. Mati nyenga kuti nyenga osatilipira ndete kayankhulira nzanu ndensanje ampasa 15 million ampasa makuti ndalamazo ndikuzifuna. Ngati azikhale ng'oma ndi amene amapereka ndrama kupereka abwerese ndrama zazikhale ng'omawo. Mudziwe kuti anzanu akanyenga hule amalipira. Sanyenga ulere ya ngati nonsense. Kuyamba na ndi Ben Longwe guys. Zina mangona waziyamba sure. Amanyenga hule kumusa mulipira. Customer unkandi chilisani pwi. Koma ndrama sufuna kulipira. Yeah. Ndengati anzanu angati pase ndramazo ifetilandi. Hape gondwe kumene kukaimva uli ngati ku MCP atakuimbira phone kuti ufuna tikupase ni ndalama amene musakane ndalama tikuzifuna 3 years tikupulukutika kumayankhula kumangonyengedwa every day ndi a DPP kumangoti kwata basi kanyula miendoyo mati kwatu mukamalizampo kutachi kondo mchani tathana naye amene nonsense ma customer osaziwa kulipira mahule mukanyenga. Mwati nyenga. Kumakuyankhulirani mwati kwata. Zina mangona waziyamba. Ine ndi Beni Longwe. Tenderanyana bwana. Ndifuna ndikuuze zimenezi. Thank you very much.